Үтеке болуын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Рудыр. Дойдуғы ғымын маңнагы күніттен 13 күніге дейлі өребіл күннері билдеттілер. Жокусқа Куратос қолаларын бәхе сақсыз қылаған оғылору дистанционны үйрекқы көстілер. Сақа серені рүстергер мұз норматтан 14 сантиметр чарас. Кәнеке кәмге интернет сетемін сотовай телепенінің жону қалаған үксәді. Жокускайга бары 1911 сылдақы тұтылуыт қағына жеті чүлгі түәрелілен ұрыққы көстейді сөргітілдіңі. Дойду президент Владимир Путин Роспотребнадзор салай отчита Анна Попова әйтейтін өйен ұмайдағы бұраниктары өрібілінен ағыртуынан ұяқ тағарым денетті. Оның ұмайын маңнекі үніттен 13 күніге дейлі өрібіл күндерін білдерір. Коллеги говорят о том, и это, собственно, наше предложение, чтобы вот эти дни были непрерывными. Если бы это было возможно, это позволило бы прогноз эпидемиологический сделать более стабильным. И, конечно же, дать возможность людям побыть на свежем воздухе, но и отдохнуть, потому что, конечно же, все об этом отдыхе мечтают. И, конечно, я думаю, что все такого отдыха бы ждали. Но вот в эпидемиологическом плане это было бы очень значимым решением для того, чтобы дальнейший этап эпидемиологический был более стабилен. Я прошу вас очень нас поддержать. Спасибо большое. Анна Юрьевна, я уже сам неоднократно говорил о том, что и на федеральном уровне, и на региональном буду призывать всех коллег прислушиваться к мнению специалистов, к вирусологам, к тем, кто не просто профессионально разбирается в этих вопросах, а к тем, кто борется с инфекцией, особенно в последний год, получив такую разностороннюю и глубокую информацию о COVID-19. Если вы считаете, что это необходимо, хорошо, мы так и сделаем. Сегодня соответствующий указ подпишу. Бүгінгі тұрғына республикаға әбі ағу ғынағыз ке саңа коронавирус инфекциядығыр сұтылуынна ол егер жүкіскайға 5-6 мәң қаңаласылуғыр 4 таттаға 5 нүрбаға 4 нүрінгері орионығыр 3 қаңаласқа 2 онына алданға кәбәйге мирнеге чүрапчыға бидді кейі ғырыйды. Сұққа егер 2 тұғынча әтті чинчиіне ғоттылар. Бүгінгі күнгі 314 тұғынча 212 вакцина дозата кәлі, бойынына кәлбіт вакцина 10-6 дәті бұрғынын туаннылар. Бастықы бұғыны 103 тұғынча ағуғын 1 кейі, ол егер 6-10 ұттан тақсыбыт 75 тұғынча 39-12 бұғыны 57 тұғынча 216 кейі, ол егер 13 тұғынча 307 ағамсаста жон ұллы. Мәңі қаласы ұлығар коронавируының өлдіпі Джон Ақсаны әлбәбітінен себәстен үйректәйін әйгетігер массовайды күйтілілер спортивнай тәрәйінлері тағыржы ұйтілілер араз бұраниктары тоқтатор туынан Орион Суалыстава жағылылынна. Аллар әбәстәғі бөлігір оны майя селенетігір әбі үйректәйіні дистанционны ұйтықтыры административнай қамығыя бизнес инкубатор оны ездела үйләеттерін күтті. Аллар әбәстәғі оны майя селенетігір Джон Тұғыра мұстар аты әрген кейінлергер бені қарыстаны бұрабылатын көрі үйісті контурор үлетін күйірдер соруқтұрор ұлынна. Нәйлек бағылықтырғар, тәлілтелер салай ачыларғар, орионнағы кейін балығаны күтті тәңге үлелеген ағам сааста жонға оны қаренжіскі ғырыл ақтырға вакцина тұроралларғар сұрудақты атылы. Ағай құнытта атыме бұл нәйлеттер біт бағылықтырын күтті зумның ме барды мұныққта аты Эметериялар, онына жонығытта бұсырақтақ болалдырғыр күйіске үйленіме ғыдалар. Ағай ауыз қолы бұд дистанционнай үйріқтәңге баддылар. Онына ағай ақ нәйіреттер бітігер бидді кластырынан әме оғылыр бұдың дистанционнырға ме ғыдалады бұд. Жүкіскай Куратос қолыларын бәхе сақсыз қылаған оғылыры дистанционны үйректі көстілер тұста бір кәз бүгін тағысты. Эпидемиологическа бұлығыны ұстығыр бұтынан оғылыры онлайн неманан мұз ұстар үйбет өдес күніттен ғымен ақсыз күніге дер үйрен ектірі. Маны әрге бары әбі үйректәйін қығаларығар жарықтыры әме дистанционны неманан ұйтар бұлықтырым.
Сағабыт сергер оға сайынғы сыңеланға бары санитарно-эпидемиологическай ердебелері тутуған тәрелліғы. Түріп бүттер Саха Отдых Детей РФ интернет-порталға кейрен 594 лағыр онна санаторий реестрін күтті білсектерін сөп. Манатанын республика тасы өттігір олы егер бүтін Россиядағы Арте, Королёнак, Смена, Океан лағырдарға регионағы куотанан ағы сүйістен тақсы оғасынен ұқты. Эбі республика бюджетін сотығы республика егер онна тасы өттігір төс үшшекі чәбдегірдер сыңнялан путевканы үбілі өқтірі. Байыл стационарный лагерьдар, ки схеманнан арылларлар. Бастыки схеманнан болболлағана оғылар, онын өлігіттер бір кемге кирелдер. Онна хүрбе бір күні бұғанна ұғыталлар. Ки схеманнан өлігіттер кәлі бара сылжалларгар, ковид анализын тұттараллар. Білден тұрар лагерьге өлігі кирерге вакцинал бұтболлақтарына бастықыннан кыяқ берілдер. Республика тағығар оғы сыңнялаңнан терейге үйреқа оны науқы министерствуаттан егінен сылақсын екетінча кәріне оғыны анапаға, Сочиға, бүтін Россиядағы оғы кейінергер ұйтабыт. Сағы республикатын бірі өтілістіватын мұннегар сударсыны бюджеттен 14 онағы састағы оғы табақа айстываларыға сайыңыз жарығын тәрейге субсидия беретігер саңа бәрәдегі бігергеттілер. Үбілігін суматы 12 тұғыншаттан үшілбет өт тұғынша сол Кубайға дериден Саға информацион агентсвата сұрыер. Сударсыны бюджеттен субсидия ағайық ақсанна түрет нұроттыр апшиналарыға юридическай сирейдерге бидділен урбаниттарға коммерческая суақтарелділерге беріллер. Саха сергары сайынғы кәмінгі табақ қайыстывалырғыр оға жарықта болутын терейі кетінші оны ғысыллақтан сағаламыта бұл сөрін соруға артику оны құтығы ұлыстар олықты оқтырын социалінай өйбіл оны 14 оны ғысастағы оғылыры сайынғы кәмінгі табақ қайыстывалырғыр жарықтаған. Республика сасқы қалан ұлтын құтталы соғы ағарарға білімнені үйлеті тоқты обат, оныға бір сүрін болғамта гидротехнической тұтуларға ұрылыр. Бұтуынан бүгін ұқа айстыватын комплексіна кардиатационна себетін мұннағын бірі бұтылстығы бір сәдәтілін бастықы солбиячы Дмитрий Садовников салайын ұйтты. Мұннаққа әтілі бітінен бүгінгі тұрғынан туғаннақ тәрілтелер бұқабары бәлімнер күннәті бері-берке кәтен көрі тоқты обад. Оқыдық опсая 9 гидротехнической тұтуға өрімен үлеті бұланынна, манны опсая 100 миллион тұрылығы. Жокускайдағы гидрометеорологической кин әтерінен саха сүрін өрістергер мұз норматтан 14 сантиметр чарас, сүрін өрістерге қалыңыра тоқтан мұз ұстар 2 декадатығар 1-5 сантиметр чарағаты. Оларын республика соғыру қотығылу арға кин ұлы ұстаргар Ленска ұйының арға өттір, онына қалымы өріс әңер қар ұйдағы нормата 110-тан 290 бұрыған әтенгінер. Республика онтанатын сергер уотығар қар қалыңы ұрыққы сылдары күтті тәтіңіне әтеқі орты көрдірігіні ағарбат сұрық серінен арыйынна мұхақ. Сасқы қалан ұта ағырын кәтір бұланыр ұрбошы бөлің нам ұлу көрілілі әті. Нәйлені ұлығыр құтта соғы бұлутың сударыстығына комитетін бірісі дәтілін бастықы сол бұятшы Инокенти Андросов салайды. Намыл ұғыр ұға барар құттылақ 12 нәйленілік пұн бар. Қалаңы білімнен үйлеті 90-й ойттан сағыламыты, местетігір оперативіне бөліктер, жұғыстывалыр графиктар оңығылынылар. Мұз қарғыты өске әветін тұғыр мұғы қарарды күжімағы растаған үлетін ұттылар. Бүкіндерге үрдік сендерге көхір сүйіні сылғыны саппа сағылығы қатшы бопростарын бұғаралылар. Уылар сендеріттен нелейнені көхірі тирен кәлілігіні жону қалан содула ағыр дері бұста қолырдыр қоннорыр 14 пуыны Роспотреб надзор онына бағарынай надзор иддебілдергері сөп түбігінлерін білімнені үлеті ұтылдыр. Бұйылғы жыл үддәк ұраты болар, білерге күддің үддәк тымны күндер, онына әлбақ маса қар түсті. Бігіттен тоқ бар ірденер үлелері. Нам ұлығының салақ бұғыған майғынды тұратығы, онына бағар құттала соғы болу қамығыда күз көтірінен бұдаттан үлені үдіқ тақ бүтін әдебін. Республика нәйленілік пұнлар айылға бағырыттан қарыстырға тұғыламы тәрәхінлері ұйталылар. Бүгінгі күнгі төді нағыз нәйленілік пұн ұат тұрар сезону көрттөе бәлімдерін бір-бір кәләтілер. Ол түмігер төт ұрыңы 13 нәйленілік пұнға бағырыттан құттала соғы болу ердебілігер үсірбет оғыз кәйі бары білінді. Мұнайқа үксігер ұаттан көмескүйір балағалары оңыруға нәйленілік пұнлар ұат тұрон септіғақ тұғылардан тәйтші тұруларға нәйленені ехетінлері сетім соғынан кәйілер тақсы бұттыр. Мантан сеттерін 11 доғын аста
не киеха административное дело терилинна вон на муниципальный районнар багалыктаргар и тегастери тура тарга этилинне. Бар районнарга бедемстволер кардыларынағы контроллур кетир бөлөктөрү теридилер. Был 11 сыкылағы бетерачилер үрдік үрекқа туттар сыбат боллақтырына тестаттырын нучат ылыгаронна математикаға сударсын экзамені үз да сыынаға туттар дақтырын ылықтыры. Бұтуынан дой дүй үрегіре министерстеті берекесті адды. Оттон үрекқа кирен бағалағы выпускниктар аттестат ылалыргар нучат ылыгар бір келім сударсынны экзамені кырада балға туттарықтаттары төхі бал ирденерін өссі чолкайдықтыры. Дурубилларга качактак онлайн билет оголор нучат ылгарары экзамен туттараллар. Туйгун сыналах аттестаты ылын багалахтар бары предметтерге сыналара 5 булокта фону ахан нучат ылгар бир келем экзамене хеттон балтын итега суок туттарыктактыр. Онна атын талбыт предметтергер бары баллы суок тактыр. Туйгун өрене чөрдік өрек кыгытгар кира саната суок боллагана нучат ылгар онна математикага гианы 5-ка туттарыкта. Кинкурак World Skills Тоқсус национальный чемпионат Касюмерди Тюхюмех Салханар Манна БМБ Сергюентон Обсеюс 119 Кытачы Кюен Кирсер. Джокускай алты көріңі кирсе олойга ювелирна джилы этенне компьютерны ронюн оңору 3D моделирование графический дизайн. Сюмердир Тюхюмех 2 былғаққа ғытылар Джокускайда промышленный техниумна онна себес колегар. Белетен аттека беге республика бітігар World Skills Камсаны 2013 сылтан сағалан сайдыр, онна бүгін бір отды көктөк регионнан билдер. Кенеке кәмге интернет сетемен сотовай телепеннөңе жону қалағын үксәті, амма луғығыр аспытығы үс ұйы түмігінен маннық 2 түбелті тақсы бұта белетенне. Жон ордук интернет мағығынларға албыннатан білбә жонноргар карталары нөмердерін әтен берен қарчыларыта маталылар. Лия Яковлева салғыр. Интернетіне бірігіне қатшып бұдым. Анна меха бірігін әбічкей была не на доктора диаграмму и пытара. Блин, бача сумма ноктаха на собачке была, бача сумма ноктаха на бимелем была риндена. Она ногу потом, она... Качам карарум, хаярум, кмитам уже... Качам вообще хох пладе, семейнен каяв тэта. Супукурдук телепеннеңе жену албыннан қарчыларын устар түбелтелері әлбәті. Жонуксе оруяқтарға тәғайын карталарын өмердерін әтен берін. Әбетер интернет мағығынларға, оңнюларға тәғайын қарчыларын үппіттүгеннері әме бар. Өсейтім мегінен басты кварталға Аммар Йонуғар 2 дистанционный машинство. Тан әмсіқілімі жонтан заявленеке біте. Бұл сөйті ғосүстіншетін таққа бұл машинниктар жену албыннан. Бұқатшыларын ұлылар. Амматағы изжила дилын сотрудниктар алоқтоқ нелейнеға өйдетю сирәти үлетін күске ұталылар. Ол күрдік интернет сетімін нөңе, инстаграм, ватсап нөңе видеороликтары иеденнерилерен оралылар. Итеніне улысыларға тақсан нелейнеға сәретер листовкалары әмет арқаталылар. Усустар хүрбә чығылаттан, хүрбә асчығылатыгар ері безапасность и правопорядок тен болы тұрар. Ол чәрчетінен бігей тәрілтелері кәрі әжамыд өдөтер үлі ұталатыбыд. Онна улысаға жаннырғы информационный листовка түмет әлі әдебіт. Маны машинниктаттан күтас жаннырын сәреті күт чүй болу, пропаганда жән чүй бит. Аммал оғын жаны әлгеті бұл машинниктаға кейлен берімен Оруяқтар жанытыға етінен туғанан қарчыларын ұстар түгеннері әлбәбетінен бары балғамталақ болар бұтырденер. Лия Яковлева, Михаил Имшаны, Филия Лыткин, Саға телебейнеті, Амма. Үнәйіні қырыстыр немаларға техника терминлергер Англиялы нучылы тылжыт бәчәттенен тағыста аптар Арктиката Сударсыны Агротехнологический университет профессоры, техническая наука доктора агроинженерно-инновационный чинчер кин салаятчыта Василий Гринча болыр. Кені өркемнағы өлетін түмігіні бүгін университет үләттіргі біленеділер. Тылжыққа бар тотуд 5 тұғынчы термин кирбит кенеге агроинженерне әгі хуячыларғыр үләттіргер, тыл башыттарға итен агропромышленный комплекс специалистергер көмілік болуға. Саңа тағарыны сақа сергерер болбаққа Россия университеттергер әме туған ықтырым.
фундаментальный улевола, то вот это было нам бо терминология там она сюда специфическая была. Бо терминология не тергилы специалисты рыбилехтерин сюб, он на бо кенге гатаксы бута сюда очугай, он на бо юнейна харыстырга улелер, техникалар ту сторонан бо английской дынь учалы перевод там словар, бегне студенты ютерге сюда, кемелюхи денерлэхпин. Бүлүлүгүн лөкөчөн элеге уруюңго соото дизельный электростанция холбонун олорунан манны түгүрүк сылууат барбат булан олоктоктор кыылганы көрсүбеттер. Арай кийин интернет системге холбонууга нээлек сорок олоктоктору ыраахаттары көрсөлдөр. Сейили Анна Васильева билемне айт материалы көркөлүң. Лекочан нехилеге инне бехене сыллартан дизельный электростанцияға қолбонын олар бұттыра. Келін 2-16 сыллаққа бұ станция саха энерго тәрелті болымы шетігер кейрен, манна төгірік сыл уат барбат болын олықты оқтыр кығылғаны көрсібәттер. Қаллан қаранғарарынан әрі уат келерді. Онтан ары хайды баран құрғылы су ташына бөппі келе тұрар. Қатылы бұт олық үчігай болды. Манна Тыпылар бары колбананнар ванна сип проватка көхей болла. Ванна туаға деревіне хайттар улатан ер. Ол туғынан черчетінен дизель мосынығын улатынлары барар. Бұны әлекке кетігінші 17 сыллақа саңа кателіне тұтылын үліға кейірбіте. Онны тұтатында нәйлек 9-тан тақсы ғылы кейін ететер системеға қолбамуды. Олырын лөкөчен, федеральный айын суылығар таян сытар болын, суылның үй олыра отчылыр ететеге қыын қолбамы тұқтыру. Онтан федеральный трасса оңорсытар делер бітегер тенететі системеді қайдақты бұхаңа кәтеліннеттен барар күйіға суық тенетті. Онын тұрғыр саммыт бұл правительство өйөхінінен, оны Саха Республикатың ғубжықы қаты өйөхінінен саңа кәтеліне тұтабыт теннер уже бұл соглашение лейбаттанда, оны 16 ғыл қолбан уақытақ тен. Ану тағанын әме деревінде бітікті мәте ішчі хоғыз әме ғылылар олар-олар онтан тақса ол онын ететей системеті ме білген күйен тей бәкке тұрар. Ол бапыруғыны білі әсін жабыт. Онын бұл кәлер ғылыларға әйілтін әйілі бұхарылы демет бүк әрәлләк біт. Еті күрдігін некетін лөкөчәңі саңа кәтеліне тұтылдыра бұланынан тұрар. Онуға нәхелек бүтінні кейін ететеге қолбондығына манна Джон Сәрге олырырғар үлелерігер бары словия олықтынуы. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Тыңшыда 311 сыллақы тұтылыбыт қағына жеті чөлгір төрелі нұрқы көстүйті сөргітілуіға сейілі Екатерина Мосова кәпсір. Сүй суан сыллағыда қағына жеті қайдағы тәй ол оны үйт мас үкчі түхерәрі Уран Дизайн студия бригәділері аспыт сайынтан түбігірелілер. Истенетін сыбағын олорчу қоңныран ылан қат сыбағын сырдапыттар. Же қартығына түмелі боларынан бағарына өттінен сирақтайық болуға күхамбыттар. Уынан барар оборудованияны ғағынан үлелерге сол бұйбыттар, онтын истас тұпсай көстеуте ұрыққы кебінен қалықтақ. Тағдикет пишелер я болана, оки үтік чонлык бұлығы разымен дақ кепешені болаңын ондыққа олары тақтақтақан тәйкалларына. Онна тоғы бұхаңа олары попытынеме бараты фиксасияла мұнды көндіріне хевет. Саңырдыр үлі бірейегінен барар әрі-әрі сұрақ түгенге әбен өсті тұпсаран береллер. Илінген ұруаттар салаларын әркене үпірің боларам. Оны оғуар мандар ойылы атақтарына чақчы кейі күта сүрі тоқтуғы. Оны мәлке қырандағына маңы бардың солылан бұрат. Іштені оны аразмерінің ғабығы. Оны бұ кәнне меуандық. Оны баны бәлетей-бәлетей меуандық. Қағына жеті аспыткен бір тұпсағай керейді. Губернатор Иван Крафт оннағыр кредит қарчылан ұппытам. Тас тұтуы барылын архитектор Клементий Лешевич толқыда бұд. Оны кені төріппі туала ұлсан, нұтчан ұротын ойутын бішігін түйерен тұтан оңыр бұд. Бұл қазначействі жетін тұтуыта 1909 сыллаққа сағыланбытан, онына бары суға 2 сылынан номнуа барыта бүппітем. Онтын бұл тұтуыны ұраты бірайығынан тұпыттыра дек қасып. Ол күрдік 2 метрі деренге дере қаспыттыра, онына тағы ұран баран, онына жиені жәндетен тағар біттіра. Бұл суымның тұройыскай тағары жеті тұрар, білгенде тұрар. Онына воеводская канцелярия, онына... Манна колокольнита турбуттары. Ансамбли толорон болу, бұл маған
избескенен краскалылар. Будет все бир диктаден бар подваллагышты. Икки тыгынча сәтте сыллаакка кааны жээтин уркы сириттен олуччу метре тээччи таас укулаакка түңерен саңардан биэрбиттерем. Ол эри салгылатар ситиме табыллыбакка же сиигирен истиэнетин уостатын теллей өрүс үрбүтем. Онун культура өйдөбүннүгүн чөлүгөр түңерерге федеральный бырыйыгынан 73 миллион көрүлөн бүгүнге өрүмүен аңары бүттем. Быйылгы тоокка болдогана котелулар яр инженерный өттө. Тахананга благоустройство та билинге иккиси тайбынан бул экспертиза өт булган бул майга агылны деп битиреген антан консулга билдиремет уже иккиси үйгөр уже кириптер. Жукускай корат килбер кийигер бар история культура өйдөбүнүгө сидбикке карга баттапакка өрүхүлдөн бүгүн сырдан сандаран таксыктак. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жукускай. Жокускайга Ярославская атынын түмелге жатай бөйөлеген историятын үлэй жонун керейлер быстап канар айдылар. Манна картыскалар дөкүмөндөр өрүс үлэттерин туз маллара саллара уалын макеттара, капитаннар параткай кетер маны көстүмдөр уонна датын интерене экспонаттар көрөчү кең бийребилге туддулар. Быстапка ымын сүрбө үс күнигердери үлэлиге оголор боску улахан жон балтыра мөөккө кийректирем. Историяттан быхатардан кепсеэтекке жатайы бастан ута бастан ута уалын тутар уанна өрүмөннүр собот итене неп базатын үлэттеригер анан туппуттара. Ол кэнне 2-тынча сылларга туспа муниципальный терилиге кубул путтара. Республика арас мундуктарытан муниципалитеттер бар экрендер бейлерин выставкаларын көрдөрөлдөр, историяларын, культураларын, уратыларын көрдөрөр. Бихе музей жатай арас музейдерыттан экспонаттар охомуямыт бихе агалды бұд. Бұл үксүн жатай муниципальный музей булар, Оскола музей, нефтебаза музей, маннағы Коракка институт водного транспорта музейдерыттан мебі экспонаттары көрдөрөмет биллилях речниктар тустарынан на раз интересные экспонаты, аламут бу коротолохтохтору кадралдут. Иван Аргунов атын сүгер таттатағы кин библиотека саңа кинигелери пропагандалыр айырталанлары көгілүр бәчәт хачыстватын топсара реннеттен сыл бастын кинигеті бірай гүлеліп біті 13 сылы болды. Сейли келер сюжекке. Аспыт сыл түйеді қамсық мәйдеттер бұ бірай ек итінен ұлыс олығын жонын сергетін сырдатар 35 киниге бәчәттінен тақсы біт. Автордар кинигелерін бәліқтейділер. Очагына бекинлер кетта договор төрсөбөт, онна сыпрак көрөбөт окенигени. Икки тыгынча сетте сылтан кают компаниядан жоос түмсүттен сагаламыт камсагын күн бүгүн сүстөн такса челенине улустагы маректор офсастывалары боло сайынна. Кыйы сетте 15 кылын көрсө таксыбыт жоон үлөгө 5 морага сулуспалабыт. Өлөнө прохоствотун сайдытыгар сүнкөң үтөлөг бир дойдулактар бут сырдаталынылар. Бу Богатырев Анасий Данилович Чоркадиевгене тиге жаныга кергөн төрөбүкке онда бете шейтен таланна жогурда бол болан бастыгы мотурону устугуттан учутагы өлөнөрүс устатын тогору бир маяк ох, бир бакен ох, бир знак ох. Ону болла кине каннык тогой кеннеттен каннык аргы бар урна урнан кенники ол үлөтүнөн өлөнөрүс лоциятын толору оңорун таар бүттүрө. Таатты милисиятын сүз сыллағы историята бәрт байыз қоғынлық. Қаз берді кей бәйді тұспа кәпсеннәк, ұраты жылғалақ, жоғын істихилақ ден аптыр кәпсер. Бұл милисиялы ден қарбала қарияны астап бұл түйлен ұлақи бүгіне бар барнамыз. Шоқтөрішкі сылава тоқ бар үш істепені матыл бұта. Құрыйын әветіген қастада депутатынан талылар, ол талылағы дүлілейден 6-16 талылағы бұл бейқы таттаға жоқ бар ден, қарбалаққа ден. Оны кене ол Дакастан именен ғылға батчаны тұрлақпында батча мағыл бұйыр, құл мағыл бұйыр ден. Тұрсан Дакаста ауты, еті тұқын бен олыққа келді дейлер. Бұ құрдық ақаз бірді кенегеттен бір дойдулақтары бұтыстырдан үгіхі білерге, төрәбіт көлбәбітінен кен тұттарғанамыт жоғын үлелер, кенчәрі чаққа күнді бәлеқ болалылар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеде, Таатта. Бүгін 1901 сыллағы Себескай Союз Олимпийской комитеті терілі біті. Рүбілісен ненағы Россия спортсменнер Олимпиадаға 1906 онына 1912 сыллағы қытты бұттыры. Онны бір күл 2 үлін көмі семе отчо бұрын сәметәлі ұлары сетіс біттіры.
Оттон был Токио, он на Эйл Пекинге тылар кыңоню ларга Россия спортсменнера кыр түгеннергер композитор Петр Чайковский музыкатын истектере. Оркестрда фортепианага анамын бастыгы кенсер допин утары анды дута агентство Россияга санкциятнан себястен толырулары бобылубыт дойдөрүгөй ыретин сол буюган. Беге бүгінгі сонымы тетендік республик өтсінуының беге кампания бұд интернет сайты гар ағын көрің істің әтенге болын көрсеу қадерім.